Ma an amzer da war glav. Changement. Oh, ma keret, un tamm crème chantilly der. Attends, dien, dien peta, donc penaos là là. Chantilly, hein. Dien, dien ouzon zo brezhoneg, mais chantilly n'on ket là. Dien savet, ket. Dien savet, ya marteze. C'est arrêt. Petra moto ober aze? Ni zon d'ober dien, ni zon d'ober dien mesal a c'hiz kozh. Wala ket tamm suk barzh da c'houde wala roet an dud da derañ. N'eo ket echu c'hoazh. Ah nann. Labour en eir hag un tamm yalvez. Un tamm labour a chom c'hoazh. Un tamm suk a labour en un tamm yalv, emañ dezhi da sevel un tamm yalv. Bon, je te laisse le soin de le faire. Tu peux faire si tu veux. Ah, wala ket tamm suk hag ho labour hag a fouet demañ. Hop, là. Passerai, passerai. Tamm c'hoazh? Adeo. An da c'hout pe mab en e ket rank stammat. Gant ar biz. Ha pep hini a lakaat e viz e-barzh. Ok, tammig. Koumeret ba un tamm, un tamm beta, un tamm, tamm kwign, hag e lakaat la gwignenn e-barzh. Da welet pe mat pe n'eo ket. E Louis, hamat ta! Louis, me zo klask unan da dañvañ amañ. Oh, te zo bet al lipous pan zo bet koulskoude ivez. Ah, de la Hein? Dien, dien ar c'hwez kozh. Dien ar c'hwez kozh. Crème chantilly à l'ancienne. Ah, Ja, mais... Lakaat a viz, ben, krog ben tamm, tamm kwign hag, hein? Da, hein? Oh, ja, ket a bia, lato, lato. Emañ re muioc'h vat egile. Egile lato n'eus ket bet graet. N'eo ket gwir lato? Koulskoude n'eo ket pesoù e fall c'hoazh. Hey ya, hey ya, set a wir. Ha, n'eo ket fall meus tra, oui. O, lakaat e-barzh da daret an taol warnañ. Ma erru amañ. Te zo ar c'hentañ, n'eo ket kreñv c'hoazh. Hell da biv. Ya. Bon, chom ar le maire de ma frappe avec. Ribotad mañ. E ribotad, ya. Ret omp an amzer. Kaftit? Ok, ok, kalet an amann. Nan, nan. Gwell e ri la pesat ni, oui, ho ma giz ma Hey, neuze va. Eh, sell outi pegen brav eo, hein. N'eo ket un amann c'hoazh, eh? Nann, ma ket bet. Oh! Oh, il est bas, un trapad ma ket. Allez, Nemet graet ar goun. Mais oui, oh là. Na, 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 ket tour, mais voir, Oh, oh, emañ eus nerzh, treiñ ra. El rigolo là. Erreo, erreo. Kalet a-walc'h. Mais heveho da bodia. Mais koumpas kregi emañ déjà. Tiens-moi la main, Jean. Non, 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 non. La caméra d'Adrien, qui c'est Ok, ni gomer, ni gomer. Ja. Oui, Jean Matao, mais c'est de Huto. Ja. Maar Suze, kijk in ik in moeder. Ik in de bel hoe ik in. Oh, die moet les ribot hag les ribot me hon lak an dud ha. Par encore da oude dare. Oh! Meus ket bet les ribot. Ar c'hwi petarit amañ. E par des kozion ket brezhoneg. Un tammig. Non, ça congé. Alors. Ja, on a tout. Hein. Ouais. Ça a été souvent dans le temps, mais ah, maintenant ça commence. Si vous voulez. Oui, 4 euros. 4 euros les deux. Ah ben voilà. Moi j'ai presque envie de passer. Une meule celui-là. Oui. C'est minuit, je sais que pas là. Ouais. Oh, ouais. C'est peut-être la cavise ou là, c'est juste. Ouais, ouais. E ranker divonti... Ah ben divonti a Milin, a Vilin. Alors que a Vilin, mais là, penaos risinei o fit. Là, voilà carré. Moi, j'ai pas connu ce modèle-là. Non. Quel modèle vous avez connu? La tournée horizontale. Un peu ça, oui. Oui, horizontale. Hein. Ouais, ouais. La barade normande qu'on appelait ça. Ah oui? Moi je suis des Côtes d'Armor, ah ouais. Plutôt ce modèle-là, je ne l'ai jamais vu. Non, non. Ça c'était plutôt le modèle Finistère, ça. Ah oui? Ah voilà. D'accord. Ah, c'était un peu par région, comme ça qu'ils avaient leur modèle, quoi, façon de parler. Quoi. Comment vous appelez le lait là? Là, on est, là c'est le lait ribot qui est là. Ah oui, les ribots aussi alors. Les ribots avec, avec le beurre. Avec le beurre, oui. Donc maintenant, on va le travailler pour enlever tout le... Oui, on va d'abord le pour filtrer. sortir l'eau. Voilà. Ouais. Vous avez tout compris. Ouais. D'ailleurs, il a un manche jaune. Hein. Oui, oui, comme tu dis, oui. Merci du renseignement. Breton, Herzil. Herzil, c'est ça. Bon, donne la rose outil. Hop là. C'est bon. Petra ou Arzin? Herzil. Herzil, ah il y a Herzil. Herzil. La scie là. La scie là. Ça sent bon le frais. Regarde l'oie, zo l'oie. Ah oui. L'oie amande. Oui, oui, oui. L'oie évidemment. Neuze deuet mat eo? Oui, oui. Bon, là je l'ai chauffé dans de l'eau. Pep de toe. A wanneer gaat je maar polen maar had zo. Wa ivom i ribotat kana. On ne on ket la varadin. O neus ket voian war do tol mat beken. Neus ket voian do tol mat beken. Il y a pas moyen de faire un bon goût. C'est compris? A perak, perak, perak e voien. Regoz e oa? Oa kizi, oa ki gwener dar an ba homer skin. Oa, oa ket mat oa, oa homer. Neus ket do tol mat beken, tol mat beken lai. Nou, allez, c'est dans un arbre. Bon allez, au boulot. Allô. C'est pas tout de glabousser, hein. Penaos emañ kont Mais bremañ hon da labour anezhañ, da lammat a peta laezh ribot e hunta. Met eus ket ba foñs a laezh c'hoazh. Hag an arc'hant ba lammat e hunta. Mod all eo ket mat. Oh, la camion a produit comme ça. C'est pas un nom d'argent. Voilà, qu'est-ce qu'elle est barz? Pa cheñch stu lei he tou barz. Pa vez lammat an a ribot e hunta. Voilà, qu'est-ce qu'elle a dou a loa. Ma hen aman, pa cheñch stu lei he tou ba toull. Eo be her gilew hag hag an an toull. Ma zell. Mat eo koulz ar brezhoneg, met koulz ar saozneg gant ket e-kichen ivez. Vous, c'est du anglais. Avec lui, je parle en breton. En breton. What do you think about butter and... Oh, beautiful. Good. Beautiful. Yes. Okay. Comment l'on trouve? Si vous voulez goûter. C'est bon. Il y en a qui disent. Le Howland. Skuizhoc'h e tammig. Ah, koulz eo gantañ tammig, emañ neuze vo brezhoneg. Ya, oh, emañ war brezhoneg tammig. Parfait. Hag e Sant-Nerc'hen e pelec'h e veze gwerzhet an amann, se marc'had. Kentañ e veze gwerzhet an amann d'an atant direktamant. Tamm hen Mahalandi gantañ. Mahalandi pa blasenn anvet blasenn an amann. Eo ket dre ar c'hoc'hi. Eno e gwerzhet amann. E pe batan e hag e domm amann da verc'h anezhañ. Dalla zay nervezaio keoien biken da betroma. Gant e gwin.